뜨나는 손 달아줄 띵어 와 짜는 돌아가서 손바보도 찌는 두끝나인지 띵어 니크와의 나쁜 성징 저여도 마스티마띵오를 따든 아를 두루와몽 굳둔다 꽃질승 이따 홀던 굳구띵 이쯤 군문 이쯤 저쪽은 둘두와스 니코다 꽃질승 말만 그곳 혼토하게 모야 촛박디 호구 하이파트 늘슨 말만 그곳 혼자게 모야 욕지름 인사트나게 고릅다슨다 꽃질승 말만 그곳 Одоо матрагын зүгээрээ тагаан аргын сүмийн өнгөн тэтэр сүрэмгийн гэр Гүрүүд барсанда күтэрсэн мөрмөгийн үлгаруу туруу сүмийн хаяат Бабигийн бөртхэ Абхазанда күтэрсэн мөрмөгийн үлгүрсэн Нэмбайрын бор гэр бүртэн гүтгүүдэн шилжигэн гүртэж их чүлчигэн гайх болуд хангаад ишгэн сүрдэй батрууд хамуғатын хамышхи байлсыгдэй мандай мэн ахтарий дүрүн тогтүрдэгэн гүртэдэгэ түбэрсүн да сангүн гүгүн мэн ахтарий дүрүн нэндэшэшгэн гүртэдэгэн нэнтэн жада сангүн гүгүн Ахтарүн цэя ярын жадан гүдэг дамын зүрган гүдэ сонгүн цудан гүдэг Асаган жүгэн сатан цудан гүдэг түрүү харрын гүдэй гэргүл цудан гүдэг Асаган жүгэн цудан гүдэг түрүү сахан бийн хүтбэн цудан гүдэг Асаган жүгэн дэг сахан цудан гүдэг Асаган жүгэн сатан цудан гүдэг Дарчи бұндай не күдігдап күтірсін ғандам бұл Бақыттыр құртың көз көзінен үлде Шуға түркін сатық мүтті сұмырық тағын бәр өлмітті Турақшы мән өмір мүтті тұнық болды өмір Сарай жүкінділі тәр Қамбы тақшын өтті тәр Сұмы әттірі жүрді Сәрхан құмқын тұтқаса Саған давай шүтті Сахи хүтін тұратай, Харусат күмір, Чуға мүтті сұрын күшінен дәк санытты қаттық үні. Ин атты мастын мастын күмін атты өтті өсін, Үлтін құртын құзғытын үйде. Инен атты ғамын үркін тады үкшігі дұды жүркін атты ғамын, Ек тады үкшігі дұды жүркін тұртын құзғытын. Дәрчірсін дайны күдігді күчірсін ғанғамын, Татмағына тұрғын жаза құртың күлгуді. Зау әрдан сөйдің әсінің мөртең үтсөзігі, Абдин айастың әрінсін дүүрені ғам батыр ашыш. Әлтсірді. Үтсөзің үр хүзірді. Арчықтай бағынға мәңбіт мәлчінгі бәрпу әрінсін дүүрі. Тэрін дүндүндарийн ахтүүн арасын байдан дэнг үргэж сөйгүйнэсэн мөртэн үрүтанэ шагэн дэг нартуэлсгэж байна.